Tabata bai ta un feria ku parada. E parada mester a sali e promé parada ku gruponan uniformá. Anto promé ku e parada mester tabata tin un homenahe pa e defuntu Etienne Coffie. Anto despues un e di dos parada ku ta ku públikonan tur por bula den i terminá na feria den kurá di skol aki. Etienne tabata pa nos un di e mihó drivernan, semper e ta kore e paradanan ku tin den Rincon i pa kausalidat e mester a kore esun djawe. Plus Timon tabata un di e gruponan, un grupashonnan ku el a kompañá último den e parada den Rincon mes pa kolmo. Dus ta besei nos a haña ta hopi bon pa nos a hasi tur kos huntu, mirando ku Timon tambe tabata un di e gruponan ku el a kompañá último. Di mes e tabata biba den nos bario tambe, anto un meneer Kla semper pa yuda tur hende ku un smile riba su kara, hopi bon persona. Den lat aki nos a haña un ok di Timon, nan a yega serka nos, anto nan ke bai hasi tòg algu, mirando ku tin hendenan di stènsnan a prepará nan koi kome, nan koi bebe, e ora pa duna nan e oportunidat tòg e ora pa nan por bende nan koi kome ku koi bebe. Anto pa ku e evento aki nos ta bai wak un otro fecha pa butele e evento tog. Mi ta kere e fecha tentativo lo bai bira aki dos siman, pero nos tin ku bai hasi tur e tramitenan bek. Dus despues nos lo avisa esei. Pero awe ori mitad di shete pa mitad di ocho Timon ta bai tei pa los un par di piesa.